pakhatnak ah vancung ram ih kan tuah ṭul nawn lo dingmi ziang pawl a si ti te kha a si ding ih cucu, hitawk ih kan singkar kha a suak maw si? No 13 ti kha a to nan ko ti. Mark bung 16 cang 15 kan rak zoh ding maw? Marka bung 16 cang 15nak te kha Baibal kan keng si le kan rak zoh tlang ding aw, nan zaangfahnak ka lo dil. Mark bung 16, Mark tak tlan hlo maw si ka hmuh nawn lo. Marka bung 16 cang 15nak te kha kan rak zoh ding ih, ok, tla ka mit a sia tuk ih kan zoh ta ding maw? Mark bung 16 cang 15. Ka mit hi kan kum upa thlang ko, ziang hi kan hmu thei nawn lo si hi, tluah tlin. Aw, ka run siar ding maw? Khale, nan rak theih ding pam. Pakhatnak ah, cule an hnenah, "Leilung khuazakip ah va feh uhla, mi hmuahhmuah hnenah Thuthang ṭha va sim uh." Cang 16nak ah, verse 16, "Zokhal sehla a zum ih baptisma a co ahcun rundam a si ding. Asinain a zum lotu cu hnon a si ding. A zumtu pawl cu mangbangza tuah theinak huham pek an si ding. Ka hmin in ramhuai an dawi thei ding, ṭong thar in an ṭong ding a si," a ti. Hitawkah ka ṭong rang tuk pang maw, nuam tein ka run ṭong sal ding aw. Cule an hnenah, "Leilung khuazakip ah va feh uhla, mi hmuahhmuah hnenah Thuthang ṭha va sim uh." Voikhat ka siar sal ding, nan rak theih ciang lo pangah, Mark bung 16 cang 15, cule an hnenah, "Leilung khuazakip ah va feh uhla, mi hmuahhmuah hnenah Thuthang ṭha va sim uh," ti kha si. Curuangah, "Leitlun khuazakip ah va feh uhla, mi hmuahhmuah hnenah Thuthang ṭha va sim uh. A zumtu cu Pa le Fapa Thlarau Thianghlim hmin in baptisma, Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hmin in baptisma va pek uh," tiah dungthluntu pawl ih Jesuh Khrih thupek kha a um. Le ziang a si ti le khawn cu, pakhatnak ah ziang ka rel duh ti le khawn cu, vancung ram ah Thuthang ṭha sim a ṭul nawn lo ding. Van ah Thuthang ṭha sim a ṭul nawn lo ding ih, ziangruangah ti le vancung ram cu famkimnak hmun a si. Ziangtinkim, everything perfect place, ziangtinkim famkimnak hmun a si thlang ding ruangah, van hmun cu camping ra kai aw, crusade ra kai aw, home crusade in ra nei sak aw, a si lo le khawn ṭennak na pe aw ti vek kawknak ding hmun kha a si nawn lo. Ziangahtile vancung ram cu Thuthang ṭha a ṭul nawn lo ih, amah Jesuh Khrih thawn famkim te um tlang ding kan si ruangah vancung ram ah Thuthang ṭha sim a ṭul nawn lo ding ruangah, leilung tlun kan um lai ah nasa tak ih crusade, camping, home crusade, training ti nasa tak ih kan relreunak san kha a si. Curuangah vancung ram ah Thuthang ṭha sim kha a ṭul nawn lo ding ih ruangah, lei kan um lai ah, leilung tlun kan dam lai ah nasa tak ih Thuthang ṭha sim a ṭulnak san kha a si. Ruangah Jesuh Khrih in Galilee peng ah, cu sin, hmun dangdang khalah Thuthang ṭha he chet law tiah a sim. A bur hnenah thu a sim, bulpak hnenah thu a sim, ti vekin synagogue ah thu a sim, temple ah thu a sim, ti vekin a phunphun kan Bawipa Jesuh Khrih khal thu a rak sim. Ziangahtile van ah Thuthang ṭha sim a ṭul nawn lo ding ruangah, leilung tlun khal Thuthang ṭha sim a ṭulnak san kha a si ruangah, van ah Thuthang ṭha sim a ṭul nawn lo ding ruangah, tu caan ah kawhhran tintian in, group tintian in, a phuaisi tinkim in Thuthang ṭha sim kan ṭulnak san hi himi ruangah a si. Jehovah Shalom Online Ministry khal in ziangruangah Thuthang ṭha kan sim? Ziangruangah so, ziang ti ding ah Zion Ministry kan ti, Pathian thu le hla hlawm awknak kan ti, group phunphun in ziangruangah so crusade kan tuah kan ṭul ti le khawn cu vancung ram kan thlen tikah cun tuah a ṭul nawn lo ding ruangah hitawk ah khan a rak si. Le tuzan a pakhatnak ah cun vancung ah Thuthang ṭha, van ah Thuthang ṭha sim a ṭul nawn lo ding ruangah leilung tlun Thuthang ṭha sim kan ṭulnak san kha a si. Curuangah kei tla voi tampi cu ka tha vung nau ṭheu, asinain aw, thlarau lam pakhat te a thupi tuk timi ka ruahmi a si. Voikhat tla cu Tahan ah home crusade mi in sawm ih maw? In sawm ih amah le BA val a si, Bau tawng khal em dip ṭhehmi si. Cule minung hnak khal an nei, nungzat dawr tla an, dawr lian tla an nei, inn le lo ṭha ṭha tla an nei. Cule Thuthang ṭha sim kha in rak sawm tikah khan amah lawng bak kar khat Thuthang ṭha khan sim aw i a ngai paih hnai lo cu maw? Ni thum tiang kha a ngai paih lo. A san cu keimah hi i ṭhin ti ve cu kan ṭawl deuh tikah malte thau deuh san in ṭhin ci men ding na. Mi ṭawl hi cu ziang ti ding ha, motor phar ding kha len ding duh lo ti maw? Ṭawl deuh te khual cu kha. Cule malte thau deuh sal si len tla hlawh deuh, fim tla kan hlawh deuh ding, kanmah le khuan hi rawl khop ei lo ma kan ṭawl ṭhen ṭhen fawn cu. Kha si ta khan in zoh, in zoh tikah khan Pathian thu hi ngaite sim thei ke maw in ti. Cucu ka beidong lo. Cucu kuak fawh san thul, phone tham san thul, khuadang tan san thul, i ngai net ti hi ka thei ciang. Asinain thla ka cam mi Bawipa, nangmah ka lo nei si ka ti. Voi tampi cu, ka tlung ding maw si ding aw ka ti. In te nun, Siapa tlung hlah, tlung hlah, himi tak si a ṭul bikmi cu in ti. Cule ve tein thla kan cam i keimah hi ṭingṭang lam, music lam uatana ka si. Cule khuan lek lam khal hi ka si thiam lo na a zoh uatana pawl ka si tikah atu lai ziang so, atu lai, Maxi an timi ziang so kha vek pawl le khuan kha ka rak zoh thei ta, tu lawng kum 10 ah kan nai thlang ko ka paih nawn lo cun a si, nanmah vek lo ka zoh paih ve tuk cu. Kha vek thu hla ka vun ti tipi, ka vun ti tipi tikah khan a ngai paih. Cule khuan ṭingṭang thu hla ka vun relpi, leilung tlun leknak thu hla ka vun relpi tikah khan, ai, ril ai na rak thei ha i ti. Ka thei lo si lo na, Pathian bawmnak zarah ka rak lila paih si nau ko ka ti. Cule tu kan sim, kan sim, kan sim aw. Netnak ah ka thusim i ngai paih. Cuticun kar khat le hrek kan sim aw hnu lawngah cun rundamnak tla felfai tein ka co i ti mitthli thawn caan kan hmang ta a si. A thawk ah cun amai timi cu, Siapa, zep lo te ka lo phuang ve ding, ka lo zoh ro takah khan Pathian thu thei ding ka lo zum lem lo i, ka khopkham ka diriam tawk ka Pathian thu sim thei ka zum lo i, asinain ka lo zoh takah Pathian in a lo hmang sal ruangah ka nunnak ah na thu ngai duhnak ka nei sal a si. Amah rori a simi a si. Voi tampi Thuthang ṭha sim ka beidong ṭheu. Asinain Farmen par hla i vancung ram ka ruah ah ka nitin nun ti hla ka vun ngai tikah cumi thazaang thar in pe. Aw, Thuthang ṭha kan sim lo si ahcun an thisen man kan parah um ding sisi timi ruatin mi tapthlang ah kan va it, mi mithmai kan va zoh, inntek mithmai kan va zoh pah, Thuthang ṭha ruangah maw ka vun ti. Mi cun Matthai cuti an ti, Luka cuti an ti, an ti, sorry, mi cun, ziang ti dingah sumdawng in pawngsia kan nan tawn a phunphun a khual an tlawng hna an ṭuan. Cu lai lakah kannih cu lal rawngbawltu kan si. Hmun suk ah seh, hmun sap ah siseh, mi ziang siar lonak ram ah seh, a caan ah cun mi nak sunlawihnak caan tla um. Asinain thlarau lo pakhat te a va man khung ve aw timi ka ruah tikah in Thuthang ṭha sim lo kan um thei lonak san khal hi vancung ram ah Thuthang ṭha simnak caan um nawn lo ding ruangah leilung tlunah thlarau hlo hawl kan vak rero a ṭulnak san si ti hi ka vun rel duh i, curuang kan Jehovah Shalom Online Ministry khal in ziang ruangah so mission kan thlah ti lo khawn cu maw? Sumpai harsa tak le nanmah tlai mi nen um tete nan si tikah harsa cing tein missionary nan thlahnak san i thlarau lo pakhat te runsuahnak hi a ṭul tuk ruangah van ah Thuthang ṭha sim a ṭul nawn lo ding ruangah thlarau lo tampi Bawipa in pe aw ti thla kan camnak san le mission kan thlahnak san hi leilung tlunah Thuthang ṭha nasa sim a ṭulnak san hi van ah Thuthang ṭha sim a ṭul nawn lo ding ruangah kan missionary, kan mission online ministry pawl kan thlah ṭenṭonak san khal hi himi ruangah a si. Thuthang ṭha hi sim lo sehla ka hmakhua pit ding si tiah Paul in a ṭongkam vekin tuzan ah pakhatnak ah cun nasa takin rong in bawl cio ke, nan tha thla hlah uh, nau le pawl thazaang ka lo pe. He chet lo te mission na ṭuan a teima ko uh, kan kawhhran cio khal crusade campaign tuah ah ṭang cio ko uh. Ziangah leilung tlunah caan reipi kan ṭuan ngah nawn lo ding. Khuavel caan a siat tuk thlang ruangah Thuthang ṭha hi a tlan thei tawp kan tlan rero i a ṭul a si timi te hi pakhatnak ah thazaang ka pek awk duhmi sisehla. Cun a pahnihnak a ziang si ti lo khawn cu vancung ram ah hin maw thawhlawm khawn um nawn lo ding, tiamkam um nawn lo ding, wanṭhen pek ṭul nawn lo ding, farah ṭanpinak ṭul nawn lo ding, a cuai kha de ti vek pawl tak ah a ṭul nawn lo ding. Vancung ram ah cun i ziang si ti lo khawn cu famkim tak kan umnak ding hmun si ruangah kan ṭan a ṭul. Curuangah thilpek a ṭul nawn lo ding ruangah leilung tlun kan um lai ah nasa takin thilpek rawngbawlnak thawn ṭan kan lak a ṭul a si ti te kha vun sim ta ka duh. Cumi cu Matthai bung 6 cang 19nak ta te kha kan vun zoh tlang ta ding aw. Matthai bung 6 cang 19nak ta kha kan zoh tlang ta pei. Matthai bung 6 cang 19, in rak theithiam hram uh, ka mit a cak lo ruangah tablet ka hmang ding maw? Matthai bung 6 cang 19. Ka rak siar ding, zaangfahte rak ngaithla uh law. Tlap le nget ih a siatsuah theinak le rukru pawl in an bo ih an ruk theinak hi leilung tlunah nan sumsaw khawl hlah uh. Cang 20nak, tlap le nget ih a siatsuah thei lonak le rukru pawl in an bo ih an ruk thei lonak vancung ah nan sumsaw cu khawl sawn uh, a ti. Cun a tlap le a nget ih a siatsuah theinak hi leilung tlunah nan sumsaw khawl hlah uh. Cuhnakin a siatsuah thei lo vancung ah nan sumsaw khawl sawn uh ti kha a rak si. Curuangah leilung tlun ih sum le pai kan khawlmi cu a kang thei, a siat thei, ban tla mi an bauh thei, an fir thei. Kan dung tiah a hmin tein bank account ka nei ve, Delhi kan um lai khan GPay ka hmang ve, SBI ka hmang ve. Cucu SBI timi le HDFC bank account pahnih ka hmang. Cunah zawng si sa ve taw thu ti bangin kan nupa te paisa kan neih sunmi te 7000 maw kan neihmi kha in rak hack sak cu maw? In rak hack sak, Champhai kan thlen hnuah inn luah man pek a ṭul, fangfai le man pek a ṭul, a ṭulmi tampi um tikah ka vun GPay tum ka hmang thei nawn lo. Ka ṭap ka sur. Aw, leilung tlun hi cu a va mak ve ka ti. Curuangah phone sungih paisa ret khal hi khuimi caan ahcun tulai bank, ziangtin mobile phone center hnaṭuan pawl tla bank hack an thiam zet nasa ih, cuvek kha kan rak tong ve phah phah tikah kan phone ah paisa bank kan ret maw, a sui ah ban ah kan hack, kan ret a si khal le a hlo theimi, a siat theimi a si. Asinain tuzan ah nau le nu thazaang ka pek ko duhmi cu hi leilung tlun le ban ah le phone bank paisa kan ret hnakin Pathian kut sungah kan ret si le a him bik. Curuangah thilpek van hmanh a ṭul nawn lo ding ruangah Bawipa hnenah kan neihmi kan sumsaw kan remcang tawkte thlarau lo runsuahnak ah le mifarah ṭanpinak ah le kawhhran rawngbawlnak ah le nasa takin Pathian hnaṭuannak ah kan kut kan sup lo kei uh, kan kut ih kan ui lo kei uh. Thilpek a ṭul nawn lo ding ruangah, thilpek van hmanh a ṭul nawn lo ding ruangah leilung tlun kan um lai ah nasa takin hna kan ṭuan tlang cio kei uh. Thilpek a ṭul nawn lo ding vancung ram ah a tlap le a nget ih siatsuah theinak hi le nan sumsaw khawl hlah uh ti ruang vancung ah kan sumsaw kan khawl sawn pei uh. Ziangahtile paisa cu ban ih kan retnak ah kan thinlung tla um. Rei lo te Aizawl ah bank ah paisa ka ret ve ih 10,000 hrawng kan ka tlangval lai kan ti ke ve khanglang in ban ah ka ret ih cu meeting 30 nei tuk ve ka thinlung ah ka rori kha ruat cu maw, ban ah ka paisa um te ka ruat te kha ka i awk buai deuh si cu zawng hlo ai. Kha kha a rak buai nasa ih cu ka ti vansang ka lam nasa. Hi leilung tlun ban ih paisa kan ret ve kan thinlung suk ah hi ai hnakin a siat thei lomi Pathian umnak van khualipi ah Pathian kut ah kan ret si ahcun ziangtluk in hna a hnangam ding aw ti kha ka rak ruat dahmi si. Tuhlan ah kum 40, kum 50 a liam zomi ah Falam bank kha an rak rawk dah kha, an rak phawk dah kha, nasa takin vansang rak lam dah thuanthu a rak um dahmi si. Cuvekin hi leilung tlun ih kan ban kan retmi pawl cu a siat theimi si nain Matthai bung 6 cang 19 sungah a tlap le a nget ih siatsuah theinak hi leilung tlun ah nan sumsaw khawl hlah uh in ti. Duhdawtmi nau le pawl, kan thinlung zate ruat uh sila, thilpek rawngbawlnak ah vancung ram ah kan sumsaw kan khawl sawn kei uh. Kan thih tikah Bawipa hnen kan thlen tikah cuih leilung tlun kan tuah kan ṭuanmi te in rak hmuak ding ho khaw ti te kha vun sisehla kan feh hrih pei aw. A pathumnak ah cun ziang a si ti le vancung ram ah cun ṭongṭai, thlacam caan a si, tu hi rawl thlacam caan a si, tu hi nubu thlacam caan a si, tu hi kawhhranpi, a rampi thlacam caan a si ti ve kha a ṭul nawn lo ding. Ziangahtile vancung ram ah amah Bawipa thawn a sun a zan in amah hnen kan tlangleng ding ruangah program hman a ṭul nawn lo ding ih amah kha kumkhua in kan bia thlang ding a si. Cuih ruangah vancung ram ah cun thlacam ti vek ih caan thiawk le caan hman tla a ṭul nawn lo ding ruangah hi leilung tlun kan um lai nasa takin thlacamnak thawn teima uh sih. Bawipa ih ram ah kan ban le kan khuk phar in Bawipa thlacam uh sih. Thlarau lo hrangah, kan ram hrangah, kan sungsang hrangah, kawhhran hrangah mitthli tlan thlacam cio uh sih. Ziangahtile khan cu na mitthli tlakmi nokhat te Bawipa hminsin so khaw, Bawipa in theifiang a si. Curuangah mi hnen um nan si ko e, Mi mithmai, nan pi le nan pu mithmai zoh hna nan ṭuan ko, asinain caan awl nan nei tikah nan ṭhilhṭhiam tein, nan banphar tein, "Aw Bawipa, kan ram hrangah, Evangelical Crusade tuah pawl hrangah, pastor pawl hrangah, ngakṭah pawl hrangah, mission hnaṭuan pawl hrangah," te nan mitthli tla tein thlacam aw. Cuih nan mitthli tla thlacammi kha Bawipa nausa a rak khawl so ko, a rak khawl a si. Curuangah tuta nan hmai dingtu ih crusade camping kan tuah kan ti tak nain nanmah pawl dunglam thlacam saknak le sum le pai na supportnak lo in rongbawl theih hlah ko. Peknak, thlacamnak, phuansuahnak, hiti pathum turikan himi pathum a kim lawngah hna kan ṭuan tlang thei a si. Curuangah kan nungte tla, Jerusalem kanmah group hmin tein Tuirel rawngbawlnak nan rak ṭhum dah kha maw? A thei ta nan thei lo ta nan ding. Sui Sui thei man lo men thei ti aw. Maw na rak thei ha? I Bawi Bawi cun a thei ding i. Curuangah kan group hmin tein Upa Sang a thaw ta Sama Chuan te le tla kan rak thei ding. Ka Tuirel rawngbawlnak tla kan sia duh duh le pawl thaw khan maw? Nasa tak ṭhangphawknak kan rak co si kha. Curuangah kan group te tla rawngbawlnak nasa takin ke kan kar sinsin hram kei uh, kan bawl sinsin kei uh, thazaang ka lo pe duh zet hai. Curuangah thlacam a ṭul nawn lo ti vek kha, Lalchungka pawl cun thlacam a ṭul lo, kanmah Bawipa um a si ti khami cu wrong doctrine a si. Curuangah thlacam hi amah Jesuh Khrih kan i thlacam uh a ti si. Curuangah Gethsemane hmuan i thlacam ah khan a dungthluntu pawl an rak i that thluh. Aw khai, ziang ti ding hnga, thlarau cun a duh nain taksa an tlin lo si maw a ti an rak i thluh. Cule ziang ti an ti, sual thlemnak sung nan luh lonak dingah thlacam uh ti kha si. Ruangah fala tlangval kan si tikah no lai kan si, thinlung feh pek thei lai kan si ruangah sual thlemnak sung kan um lonak dingah, aw Bawipa, second tin, minute tin, nazi kar tin Bawipa nangmah kan lo ṭul a si ti Bawipa kan ko ringring kei uh law. Bawipa lo cun kum khat ah ni 365 kan nei. Ni khat ah 24 hour kan nei tikah ni 60, ni 300 le ti, ni 365 cu nazi 24 vun hliau uhla, kinah thawng tampi si ding. Cumi sungah nazi pakhat tete rawl ul thla kan cam dah maw? Ni khat te rawl ul thla kan cam dah maw? Keimah khal nau le pawl kan zatein ka lo sawm duh si, ka lo challenge duh hai si. Curuangah thlacamnak te hi kan daithlang lo kei uh. Caan awl nan neihmi ti kha, caan awl cu nan nei tuk lo ta si men ning dan zan in zawng te talah na ṭhilhṭhiam tein maw, na banphar te si maw, aw Bawipa, kan evangelist pawl hrangah, kan pastor pawl hrangah, kan missionary thlahmi pawl hrangah, ngakṭah farah zunzal pawl hrangah, Bawipa, na ra sal caan a nai tuk si, thlarau hlo tampi Bawipa pek hram aw. Rundamnak co hi lomi pawl, zuri sabah saltangmi pawl, Bawipa, nangmah kai tho hram aw ti nasa tak na mitthli a tlakmi te kha Bawipa nausa a khawl so kho e. Bawipa nausa a khawl so kho. Nan thih tikah, kan thih tikah, vancung ram kan thlen tikah, nan thlacamnak mitthli te Bawipa a lo theihsak si. Hallelujah. Curuangah Bawipa hi kan thlahthlam lo kei uh, thlacam a ṭul nawn lo vancung ram ah. Curuangah tusun ni ah thla kan cam kei uh. Pasal ṭha ṭha nan ton thlacam uh si. Bawipa, pathawi ka duh lo, tlangval hnakhat, mi piangthar, kuak fawp lo ding, tibur kha hmuam lo ding, khaini kha hmuam lo ding, a ha kha berh lo ding, a ha fai ding, kuavati hmuam lo ding, a ṭuak par lo ding, ṭingṭang tom a thiam ding, asilole khon thusim a thiam ding, asilo bika phun ṭha tal a thleng ding, a ruangrai ṭha ding ti tla kha thlacamnak ton hlan uhla, Bawipa ta thlacam ro zo kha. Curuangah khan nasa takin thla nan cam kei, Sui Sui tla aw kha kan cu ṭhen ṭhen tlang kha Bawipa lang hmang ding cu sin, ziang te nga kan singer, Sam te tla te aw kha Pathian in a lo hmang sin aw zai te tla ṭha. Thlacamnak thawn nasa takin ke kan kar kei uh. Curuangah Bawipa in kan no lai caan te, kan cah lai caan te hi thla kan cam thei lai caan te ah thla kan cam cio kei uh. Ziangahtile khawvel leilung tlun reipi caan kan hmang lo ding. Efesa bung 5 cang 15 kan san hi san sia a si a ti. Mi aa bang um hlah uh, a fimmi bang um uh. Caan ṭha nan neihmi kipkar felfai tein hmang uh. Efesa bung 5 cang 15, cang 16, cang 18nak kha nan ngan duh si le vun hmin sin uh. Ka nolh sal ding. Efesa bung 5 cang 15 in cang 18 tiang, zu ri hlah uh, zu cu mi siatsuah theitu lawng si. Cu hnakin thlarau in khat sawn uh a ti maw? Ka nan hmin sin duh pang le. Curuangah caan ṭha kan neihmi hi a mal tuk zo ruah, caan sia te lawng kan thleng thlang. Curuangah sung le nu, rual le nu, nau le nu, thlacamnak hi daithlang hlah uh si. Kan ṭapa, kan suahpi, kan unau, sal ah tang lai in um pang maw? Kan kawhhran sungah kan khawtlang ah teh buainak a tong an um lai maw? Ralkap ih kaihmi thawngtlami pawl teh an um lai pang maw? Na um hmun te thla cam aw. Bawipa hnenah thla cam aw, Bawipa tiah dil aw. Pathian ziangkim hna a ṭuan thei a si. Kan group hrang khalah sehla, group dang hrang khalah sehla thla kan cam tlang cio pei ti te kha ka sawm aw duh. Cumi cu ziang si ti lo khan cu kan thupi mi kha vancung ram ah thilpek a ṭul nawn lo ding kan ti ruang Matthai bung 6 cang 19 sung thuhla kha kan rel ih vancung ram ah thilpek a ṭul nawn lo ding ruangah leilung tlun kan um lai ah crusade camping hrangah, rawngbawlnak hrang, mission hrangah te kutsum lo tein kan ṭuan sunmi te kha kan ṭuan tlang cio pei uh. A pathumnak ka run rel sal ding, thlacam a ṭul nawn lo. Thessalonika kuat khat bung 5 cang 16 cang 17, Thessalonika kuat khat bung 5 cang 16 cang 17nak ah cun thlacam uh, ziangtik lai khalah thlacam ṭenṭo uh ti kha si. Efesa bung 6 cang 17 cang 19nak kan zoh tikah ziang ka hmu ti lo, Paul in Thuthang ṭha ka sim theinak thla an camsak uh a ti. Ruangah thlacam a ṭul nawn lo. Vancung ram ah cun ṭongṭai e cu e kha ti a ṭul nawn lo ding ruangah hi lei kan um lai ah nasa tak thlacam kan teimak cio kei uh. Thlacam a ṭul nawn lo timi kha vancung ram ah a si, leilung kan um lai a ṭul. Thlacam kan ṭul zia tarlangnak dingah Baibal bung cang ka run phurhmi pawl kha run ngan uh la, nan ngan duh si le Efesa bung 6 cang 17 in cang 19, Efesa bung 6 cang 17 in cang 19, voikhat ka rel sal ding. Efesa bung 6 cang 17 in cang 19. Nan thei ko ti aw. Cun pakhat tu ah kha Thessalonika kuat khat bung 5 cang 16 in cang 17. Voihnihnak ka rel sal ding. Thessalonika kuat khat bung 5 cang 16 in cang 17. Khami kha thlacamnak thu thawi pehpar aw in kan thlun tlang cio dingah ka sawm duh si. Thlacam cio hna uh si ti te kha si. Cule a palinak ka feh zurzau mi ding aw, kan caan reh lonak dingah a chiat palinak ah cun mi va bawm hi vancung ram ah cun farah ngakṭah bawm ciamco le, ziang ti ding ha, harsa tete va ṭanpi ciamco kha vancung ram ah cun a ṭul nawn lo. Curuangah leilung tlun ih kan um lai ti thei tukin kan hmuhmi le kan theihmi kha mi ṭanpimi sila a ṭanpitu lamah, mi va bawmtu lamah Bawipa in nang le kei hi in hmang duh a si. Curuangah, James bung 1 cang 16nak te kha kan siar tlang pei aw. James bung 1 cang 16, kei hi TEV Today English Version ka hmang ruangah, tulai cu Doctor Sin Lian Mang suahmi Chin Standard Version tla nan hmang si le khami tla kau uhla baw. James bung 1 cang 16nak ka run kau ding. James bung 1 cang 16. James bung 1 cang 16nak ah ziang kan hmu ti le ka run siar ding aw. Ka duhdawtmi u le nau, ruat sual pang hlah uh. Ai. A si, bung 1 cang 16 a si ko. Cang 17nak tiang ka run siar pei. Ka duhdawtmi u le nau, ruat sual pang hlah uh. A ṭhami le a famkimmi laksawng hmuahhmuah cu vancung ihsin a rami an si. Vancung tleunak a tuahtu Pathian hnen ihsin a rami an si. A siammi thil pawl cu an thleng aw nain Pathian cu a thleng aw dah lo. Tikcu a her aw khal le Pathian hnenah cun khuathim ti a um dah lo, a ti. Cu si hna kha, Khami kha sehla, cule James bung 1 cang 22, James bung 1 cang 22nak kha khami ai hna khimi a rung fiang sin ding maw? James bung 1 cang 22nak khimi kha a thu a kheng deuh i ka rel tummi thawn. James bung 1 cang 22, James chapter 1, verse 22. A thu kan theih takah a tawk ko ti men in nanmah le nanmah bum aw hlah uh. Nan theihmi kha a tuahsuak tum uh. A theih lawng a thei ih a tuahsuak lotu cu thlalang ah a hmel a zotu bangtuk a si. Amah cu thlalang ah a hmel a zo aw ih a si vek cekci in a hmu aw. Kha khami kha a si. A thu kan theih takah tiah nanmah le nanmah bum aw hlah uh, nan theihmi kha a tuahsuak tum uh, ti kha a si. Curuangah James cun mi piangthar kan si, zumtu kan si ahcun kan nunnak ah lang seh, kan tuah kan ṭuannak lang seh ti kha James cun a tummi a si. Paul cun zaangfahnak, Pathian duhdawtnak nasa tak ih a rel uar lai ah kan zumtupi thlarau lam kan pa James cun, a si le ka piangthar na ti si ahcun na tuahnak lang seh ti kha anih cun a tummi a si. Ruangah hitawk ah James bung 1 cang 16nak ah le James bung 1 cang 22nak ih kan siarmi pawl ahcun a thu kan theihmi pawl a tak rori va tuahsuak ding kha in duhmi a si. Mi va bawm a ṭul nawn lo. Vancung ram ahcun bawm ṭul nawn lo ruangah leilung tlun kan um lai ah tuah dingmi, ti dingmi kan thei nain kan tuah lo si ahcun James cakuat sim vekin kanmah kanmah bum aw ve kan si a ti. Ruangah tuisun ni ah nau le pawl, thil ṭha nan tuahmi bansan hlah uhsi. Maw, mi farah nan ṭanpinak kha nan tha thlah hlah uhsi. Mission hna nan ṭuannak kha nan tha dawng hlah uhsi. Harsa tete ngakṭah pitar putar nan bawmmi khal kha nan tha sia hlah uhsi. Bawipa in thil ṭha kan tuahmi pawl in theihsak so khaw. Vancung ram ahcun mi bawm a ṭul nawn lo ding ruangah tuisun ni ah kan ti thei tawk tein kan ṭuan kan bawmmi pawl hi a poimawh ngaingai a si ti te kha vun sim ka duhmi a si. Cule a rei tuk ding ruangah ka lo hmaisawng tuk hai ka feh vivo ding aw. Tu a thu panganak te kan zoh tlang pei. A panganak ahcun nan ngan uh si le, a panganak ahcun vancung ram ahcun khawm awk a ṭul nawn lo ding. Vancung ram kan thlen tikah cun nilai khawm zan e, ṭhalai khawm zan e, mission khawm zan e, asilole khaw nubu khawm zan e, asilole khaw Jehovah Shalom tuzan khawm zan ti vek kha group thawng thanawk ciamco a ṭul nawn lo ding. Vancung ram ahcun kumkhua in Bawipa thawn kan leng tlang ding a si. Aw, curuangah tulai ta cu tio, Pathian thu duh hnai lo le Pathian thu hiar hal lo pawl ta cu hla uh nawn tlan hua sa ko, an ti, an phun an tlok ciar. Voikhat hla uh nawn tlan, ai, san rei tuk ko, an ti. Sermon tu khal le nai khuai luan cun, ai, an ti, an phun an tlok ciar. Pathian thu a duhtu hra cu hla voikhat, voihnih, voithum an nak hmanah khin an khop lo so ko e. Curuangah khan vancung ram ah hin ziang si ti lo khan cu khawm sawm awk ciamco le, cumi zan e, khami zan e ti kha a ṭul nawn lo ding ruang. Leilung tlun kan um lai, kan online ministry khawmnak tlai ning siang hram hlah uhsi. Kan maicam ih mitter siang hram hlah uhsi, nungter hram uhsi. Maw? Curuangah mi khawm thei lo la, a khawm theitu si zuam cio hna uhsi ti te ka thazaang ka lo pek duh hai. Curuangah simbang ka sim sal ding, vancung ram kan thlen tikah cun khawm sawm awk le crusade kai sawm awk le, caan thiawk ciamco tla kha, mi hmasawng em em ih ti tla ṭul nawn lo ding ruangah vancung ram ah cun Bawipa thawn kumkhua in leng tlang ding kan si ruangah khawm zan e cuti kha ti te a ṭul nawn lo ding ruangah hi leilung tlun kan um lai in khawm hi kan sawm awk a ṭul. Voikhat tla cu kan khuapa ka rel ding, kan khua ti lawng ka rel, kan i Sato kan si maw? Sato khua kan si. Camping kan neih ṭum ah khan mi pakhat hi khawm kan rak sawm dai, camping kai dingah. Ziang ti in ti ti le khan cu, Sia Bik te, ziang a so camper cu nan dei lo viau maw si? Khawm in sawm ringring ṭheu le camping kai in sawm ṭheu ih camping, camper minung nan tlasam viau maw si? Kei Pathian thu ka ṭul na han in rak ti. Cucu ka ninghang ngaingai ka riahsiat a si. Fel ah a thei aw ih, ṭha a thei aw ih, tling ah a thei aw cu maw? Cule a nun na ning a zak lo maw si? An lo sawm duh hman lungawi aw, a ti, an nun a rak kawk bet ding. Malte hai hnih khat te a rak in khaw a kam nam deuh pan te ding. Nannih vek ṭukṭak thusim tla ka ngai paih ding maw si? Evan lar lo thusim tla ka ngai paih maw ti tla an rak ti men cu maw? Ai ha, ṭong nana an rak barh men cu mai hrang si lo ahcun. Sinain ziang khal lo le duhsaknak a si ti kha kan theithiam aw tikah khan kan tuar men. Curuangah ziang ruah so khawm kan sawm, ziang ruah so crusade kai kan sawm ti thei sehla cu lungawi tuk ding lam si cu, hrekkhat tla cu kha bia kha si. Kan nu in voikhat cu Delhi kan um lai ah mi pakhat nu khawm a sawm tikah khan khawm a sawm, a duhsak tukah khawm sawm khua. Ai, ka duh le ka khawm ke, ka duh le khawm lo ke, nang i nan rawl fangkhat kan ei kha um la, in a thunun ciamco ṭul lo ti cu maw? Kan nu tla ri a si cu. Delhi kan um lai ah khan a rualnu pakhat khawm a sawm tikah khan ṭongnak sia ka burh men cu maw? Kha vek kha si tikah khan Pathian thu thei lo pawl cu khawm kan sawm awk tla i huat kan hlawh, ngei kan hlawh, mitkem kan hlawh zet cu. Aw kha, cuvek tla nan i tla nan tong lai men thei nau le pawl nan tha sia lo si. Ziang ruah leilung tlunah khawm kan sawm, ziang ruah mi Thuthang ṭha simmi kan sawm, ziang ruah sawm missionary kan thlah, ziang ruah sawm awn le Thuthang ṭha awn ṭenṭo te bang cing hnu khalah kan to ṭenṭo ti le vancung ramah i ziangtin khawm ne cu e kha ti kha a um nawn lo ding ruangah kumkhua in Bawipa kan thangṭhat tlang ding ruangah cumi ruahsannak thawn a khawm aw, mi kam kan kau rero, mi mithmai zoh phan hna kan ṭuan rero hi nanmah tla keimah tla maw? Cule nan tha sia hlah usih, nan tha sia hlah usih. Curuangah khan vancung ramah cun khawm e, cu e kha e, association khawmpi e, area khawm e, bial khawm e, synod khawm e, nuhau khawm e ti vek ciamco kha a um nawn lo ding ruangah Bawipa kha kan thangṭhat ta. Revival kawhhran e, Presbyterian kawhhran e, Gospel kawhhran e, Baptist kawhhran e, a cu e kha ti vek kha vancung ramah kawhhran hi um nawn lo ding. Hmun khat te Bawipa kan thangṭhat tlang ding a si. Hallelujah. Pawl in Bawipa kan thangṭhat nawn zik lo, Bawipa hmin lawng kha kan thangṭhat tlang ding a si. Tuni ah cun kawhhran hmin in, Khrihfabu hmin in pawl hmin tla kan vuah ciamco i a sual ka ti lo. Sinain vancung ramah cun Revival e, a Gospel e, a Baptist e, JCC e, Roman Catholic e, a cu e kha ti kha vancung ram um nawn lo ding. Bawibawi te kawhhran tla vancung ram um nawn lo ding. Revival tla um nawn lo ding. Pawl hmin ti um nawn zik lo, Jesuh Khrih lawng kha kan hmin si tlang ding a si. Cumi hmin te Bawipa kan thangṭhat ding ruangah, cumi ruangah kha maw, khawm i awn ṭenṭo te kan khawm khe kan ti, kan ti awk rero nak san kha. Curuang bangcing te khal in mi hnen hna nan ṭuan, mi mithmai pi le pu mithmai zoh te hna nan ṭuan, hiti cing te nan khawm awk hi ka lo uar tuk hai. Curuangah ziang si ti lo khawn cu, Hebrai bung 10 cang 25nak ah khan ziang kan hmu ti le khawn cu, u le nau tla, hmun khat i kan khawm awknak bansan hlah usih. Mi hrekkhat cun bansan ding nain Bawipa ni a nai vivo ruangah kannih cu bansan hlah usih. Pakhat le pakhat thazaang pe uh sinsin uhsi, tiah a ti. Hebrai bung 10 cang 25nak kha hun siar uhla nan hmu ding. Ka phuah cop lo maw? Bible ah kan zoh pei aw. Phuah dan ruat pang ke. Kei thil phuah ka thiam lo hawk ko. Hebrai bung 10 cang 25. Hebrai bung 10 cang 25nak kha aw. Hebrai bung 10 cang 25nak za nu siarsak ding nanmah lak ihsin. Za nu siarsak te ke zaangfah te, Hebrai bung 10 cang 25. Kei ka mit a cak lo tuk i. Suisin. Aw, ring deuh in aw ka nan or a ngai cia uhsi. Hmun khat i kan pumkhawm ṭheumi kha bansan hlah uhsi. Mi hrek cun an bansan nain Bawipa ih ni a nai vivo ruangah kannih cu pakhat le pakhat thazaang pe aw sinsin ding kan si. Hallelujah, va ṭha ve. Kha, hmun khat i nan pumkhawm ṭheumi bansan hlah uhsi, a ti ti aw. Bawipa ni a nai vivo ruangah mi hrekkhat an bansan ding nain kannih cu bansan hlah uhsi. Cu hnakin pakhat le pakhat ziang si thazaang pe aw sinsin ding kan si, a ti. Ruangah tuzan ah online thuthang ṭha sim tla ka ning, khawm aw tla ka ning tla kan ti pang ke, hnaṭuan bang thaw le cauh thaw cu maw puan tam tla awl te so kho e. Curuangah khan khawm awk timi cu thlacam timi ṭenṭo, ṭenṭo nun hawk ko. Paih lo cing te kha le bang cing te kha le ti ṭenṭo si kha. Ṭenṭo nun Bawipa hnaṭuan tlang uhsi. Curuangah nan taksa a ṭhop, nan cangvai, zial nan ṭaih, inn nan thianfai, rawl nan suang pah, nan bang cing hnu khalah ai tuzan cu khawm lo men sa ṭha ding aw nan ti caan tla um men thei. Tisa cun cawl men aw, cawl men aw a lo ti ding. Asinain thlarau cun khawm ṭenṭo aw, khawm ṭenṭo aw. E, khai sui sui khawm ṭenṭo aw. E, mawite khawm ṭenṭo aw, biak mawi, boih boih khah khah khawm ṭenṭo aw a lo ti, thlarau cun a lo fial ding. Tisa cun ai it men aw, it men aw na bang thaw a lo ti ding. Tisa duhnak kan thlun si le thlarau riahsia ding, thlarau duhnak kan thlun si le tisa riahsia ding. Tisa thu maw kan lung deuh, thlarau thu, thlarau thu kan lung ding pante. Curuangah thlarau cun khawm in duhsak, Bible siar in duhsak, thlacam in duhsak ruangah na peih lo caan tla tam zet ding, asinain khawm ṭenṭo aw. Hebrai bung 10 cang 25nak kan var siarmi kha mi hrekkhat cun bansan ding nain Bawipa ih ni a nai vivo ruangah kannih cu bansan hlah uhsi. Pakhat le pakhat thazaang pe aw sinsin ding kan si ti kha hitawk in sim duhmi si. Curuangah vancung ram ah cun nu ho khawm zan e, Sunday school khawm zan e, ṭhalai khawm zan ti vek kha vancung ram um nawn lo ding, Bawipa kha kan thangṭhat tlang ding ruangah hi leilung tlun ah in teimak suah in Bawipa hna kan ṭuan tlang cio kei uh. Curuangah kan ram ṭhat lo ruangah, natnak ruangah, boruak ṭhat lo ruangah duh vekin Tahan ti vek maw, lam Kalaymyo lam tla cu khawm an zan khawm um lo pi, ralkap ṭih ah le kaih khih le tam fawn tikah, curuangah kannih online Thuthang Ṭha te a ngaimi tete le kan nu le kan pa hrangah nasa takin thla kan cam in Thuthang Ṭha hi kan tu tla raltlan tete pawl maw, Tuirial lam ti vek, Aizawl raltlan tampi tla Pathian tuan duh dan maw, hmu cun mitthli tlaknak si. Aw, cekan ah, Tahan ah, Lepan hi vek kan khawm theinak hi an ti, an hung tlan cukco. Hitawkah Tuirial ah Thuthang Ṭha kan sim, tu tla hmaika Thuthang Ṭha kan sim nung raltlan thar tete an tam vivo. Cumi tik khalah, aw, khai nasa takin maw, hi vek um an ti. Curuangah nannih khal thinlung thlacamnak thawn timto uhla, hi vek khawm awknak ah hin nan tel thei rak tel uhla, cu sin tu tla Delhi rong, sorry, Tuirial rawngbawlnak ka nei ding ih ka thusim lai ti vek si maw, projector ka hmang ding ruangah projector ka hmanmi kha, ka run rel, boih boih run leihmi te kha tumpi ka run kap ding ih, cumi te tla in projector ka run hmang ding ih, a ngai thei te nan ngai sehla ngai le uhla ka lo siar hai ding. Tuirial ih an raltlan um dan, an buk tete um dan tla maw, kan hmu hai ding ih, nan mitthlam ah nan lang ding, Zokhawthar khalah raltlan tete kan um phah phah nan thei tlung ko ding ih, curuangah Thuthang Ṭha sim hi kanmah kan sim thei lo khal le, thlacamnak te thawn, sum le pai te thawn, a phun thazaang piaknak te thawn kan group tlan thla napi in kan camsak thei ding khalah, thazaang ka lo pek duh hai. Vancung ram ah khawm awk um nawn lo ding ruangah, leipar kan um lai ah khawm ih ning siang hlah uhsi. Nikhua a siat le kan dam lo kan cawlh cu le ziang ti ṭha cu lo hrimhrim ahcun teimak suah tein pumpak kan hna kan ṭuan tlang cio pei uh. Tun nan ih nan nak pawl Oman lam tla nan si, China lam tla nan si ding, Singapore lam tla nan si ding, nan ih Singapore cu le fellowship tla khawmnak um ih nan feh thei ding maw cu ka thei lo ih, kei tla Pathian zat dam ih um le tu ka passport ka nungter sal ding ih Singapore lam a rawngbawlnak tla ka feh leh tla si men thei. Hakha passport ka va renew sal leh ding ih Pathian remti le cu ramdang ah rawngbawlnak tla ka neih leh tla si thei, thla rak cam bawm uhla maw? Ka si. Ih curuangah thazaang ka pek aw duhmi cu khawmnak te hi kan thlahthlam siang lo kei uh ti khi nan thlahthlam cia lomi parah thazaang ka lo pe bet duh hai si. Cule a netnak ah ziang a si tile vancung ram ahcun thangṭhatnak hlasak timi hi phut awk ṭul nawn lo ding e, kha, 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 kha. Kan singer, Ngun Hlei Sam nang thangṭhat hak ti ih caan thiah tla ṭul nawn lo ding. Cu ihsin, mitu kha Mawite maw, solo cun si lo te, zo si kha pakhat kha hla tla na sak thiam zet. Caan thiah solo pek awk tla ṭul nawn lo ding. Vancung ram ahcun Bawipa kan thangṭhat tlang ding si. A nuam tuk ding ti aw. A thianghlim, a thianghlim Bawipa te, kumkhua Bawipa kan thangṭhat ding ruangah nasa takin leilung tlun kan um lai ah, hlasak hi maw, singer pawl a sak seh ti um lo, Farmen Par sak seh, Dudu sak seh, asilole kan Vannem an sak seh ti vek kha a suro pawl a sak ding Baibal khuitawk hmanh kan hmu lo. Saam 150 sungah awn thei hmuahhmuah Bawipa thangṭhat uh ti kha kan hmu ding. Tuzan tla kha, ziang ti ding ha, Samte tla a hlasak a thiam tuk. Nan thiam ṭheh nan zate in ka lo uar zet hai si. Kei lawngte cu hla ka sak nikhua si deuh deuh ṭheu ih maw? Kei hlasak pawl ka si lo. Hla ka sak le nikhua si deuh deuh ding ih tutan nikhua cem tuk cam phah hi maw? Kan nu hla sak duh lah hla na sak le nang cu ei ni ruah tam meimei ti. Curuangah khan nan zin an aw tla ṭha thluh ka lo uar zet hai. Curuangah thangṭhatnak hla sak te hi bansan hlah uhsi, bansan hlah uhsi. Tu tla hi, ziang ti ding ha, tilummi, ziang ti ding ha, Elizabeth kan ti, Muante kan ti, a thei tla nan timi in tu ka hla tla sak ding ih record dingah hla thar pakhat phuahmi ka nei ve, Pathian in pek ih cumi te tla a run sak tik le cu kan group pawl ka lo share leh hai ding ih maw? Cuvek tete tla kha nan duh le sing, nan duh le song tla hla nan sak leh ding, album te, ziang ti ding ha, Ka hla tuah zomi tete pawl kha song ṭek tla ka nei i nan ṭul le cu ka lo ṭhen hai siang tuk. Nanmah hrangah cu ka siang lo lo ri si, midang hrang ka siang lo, nanmah ka siang ngaingai. Lo kuan le hai ding i, cuvek kha si ding ruangah, thangṭhatnak hla sak te hi nanmah te nan um caan khalah hna paka nan kholh caan ti vek ah maw, asilole khan zan nan ih zawng te nan phone te phuan uhla, ziang ti ding hnga, ṭung aw ṭak vek nan ngai hnakin nan phone kha Pathian sunlawinak ah sermonnak tete, thangṭhatnak hla ngainak tete tla nanmah te tlan nan zabiang hla sak uhla Bawipa thaw cu a nuam ho kho tio, Bawipa thaw cu a nuam si. Curuangah nau le pawl thazaang ka lo pek duhmi cu thangṭhatnak hla sak hi kan bang lo kei uh. Ziate thangṭhatnak hla sak hi Satan kan nehnak si, van mipi khal an lungawi. Curuangah kanmah tla kan nun a hlim a si. Kei tla tuah ṭingṭang hinah ka nei, ṭingṭang sete ka nei i keimah te kum caan le ṭingṭang hla ka sak i, ka um a nuam zeng. Bawipa in umpi ṭheu ruangah kar khat khat tla khuimah leng suak lo bak tla ṭingṭang le ca ka siar i ka ti kha keimah ten caan ka hmang a nuam tuk. Curuangah Bawipa thangṭhatnak hla pek hi a nuam ngaingai mi si tite hi tuzan ah vancung ram kan tuah ṭul nawn lo ding mi pawl, van ah Thuthang ṭha sim a ṭul nawn lo ding ruangah leilung tlunah he chet mang hlaw ti kan sim a ṭulnak san kha si. A pahnihnak ah thilpek a ṭul nawn lo ruangah leilung tlunah nasa tak i thlarau lo hrangah kan pek a ṭul, kan ṭuan a ṭul. Pathumnak ah thlacam kan teimak a ṭul. A palinak ah kan ti thei patawp in mi va bawm hi kan ṭul. Mi bawm mi si loin kanmah kha mi bawmtu lamah, mi ṭanpitu lamah, a mei lam si lo a lu lamah, a tlun lamah kan ṭang cio kei uh. Cule panganak ah cun khawmawk hi daithlang hlah uhsi. Khawmawk hi thlahthlam siang hram hlah uhsi. Ziangahtile caan rei kan nei nawn lo ding. A paruknak ah cun Bawipa thangṭhatnak hla hi daithlang hlah uhsi tite kha tuzan ah thazaang kan pek aw duhmi si la, kan simsual kan relsual mi si le Bawipa in ngaithiam hram in a ṭha sun um si la kan group le pumpak kan nunnak hrangah Bawipa sunlawinak co hram seh. Ka lungawi.